Tsuj pom ces xyov twb tau pes tsawg li no. Tsis tau noj nqaij li os. Nqis nqaij tiag tiag pog no. Nqaij ces tsawv li tiag tsis qhib tag li mog yom cov phooj ywg sawv daws yom. Niam muaj tig tsis nqhis nqaij no. Txom txom nyem ne ces kuj noj mov qhuav hab. Tau tawm pluas, 20 tawm pluas hais ib hlis cas tsis yuav nqhis ib pluag nqaij thiab mog. Hnub no kuv tus hlub los tej nqaij noj. Yuav dhau lawm. Tsis de. Kuv yuag yuag kuv qai tawm tag no na. Tej qai no tawm tag tseem yuav tsis muaj tsis noj, ntshai ces niag pam tsoog khem kuv. Tej no tsis muaj tsis noj kiag na. Tshav ntuj kub tiag tiag. Tshav kov yam. Tshav kub tiag tiag, ntsej muag mas ci nplas hab. Tsis muaj tsis noj ces tuaj pem de zaub iab tas li. Ntshe noj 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 zaub iab tas no xyov noj dab tsi. Lub caij no ces yog cov cog tau ib zaub qhwv ces thiaj noj zaub qhwv. Tej ntawd thiab na, noj zaub qhwv thiab ntsis qos ntoo thiab. Cov tej yig yog tias muaj nyiaj ces lawv thiaj noj nqaij lus puav ho yog cov tha dab da thiab cov txom nyem li ces noj ntsis qos ntoo yam hais cov niag neeg, cov neeg tsis cog qos noj mas twb tsis laib qos ntoo noj thiab na. Tej no mas hais tias nim tsom tsom nim noj qos ntoo xwb tab sis cov uas tsis cog qos ntoo mas twb tsis laib qos ntoo noj tiag. Tag nrho pam no rau pam tej no zaub iab li zaub iab na. Tej cov pem no thiab mog. Cov no pam no tsis muaj neeg de twb laus kiag los yog koj txiv yom? Cov yog tias neeg de nws lam hlaiv no koj na. Tshav ntuj kub kub ces kwv kos, kwv kos. Zaub dab tsi? Zaub xa lav zoo no na. De koj de kom lawv lub kawm ib kawg os. Tag kis lawv hau. Tag kis thiaj lawv hau tseg no lawm, koj de khiav khiav tsis kov koj de, de kom lawv ib kawg thiab na. Nyob teb chaws no zaub iab ntau tiag. Yog tias leej twg xav noj zaub iab ces los ua nyab rau teb chaws no. Noj zaub iab thiab ntsis qos ntoo. Nyob teb chaws no mas ntsis qos ntoo los ntau, zaub iab los ntau thiab ua zaub los zoo. Lub pas dej tom no muaj ib co me nyuam yaus tuaj da dej coob tiag tiag, qw vij vaj, muaj ib co hluas nkauj thiab na. Tuaj da dej tshaj plaws. Tseem mos los? Koj tsis de ntsis qaub no ne. Thaum ub kuv nyuam qhuav los yuav koj ntawd, peb noj noj zaub, peb hau zaub tsuag tas li nyob no. Tsis muaj zaub iab hau zaub tsuag ne. Zaub iab peb teb chaws no mas tsis cog, nws yeej ntau npaum no. Tsis iab los? Nws tom qab qab ntsis xa lav ces nws yeej muaj tso iab tso xyaw. Tab tom mos mos lub no. Noog nplooj muag kawg ne. Koj de kiag ib qho los saib iab iab. Yeej iab sav. Ub, ntau tiag tiag. Tom no los ntau tas tas thiab. Zaub xas las cov no cov laus. Phav npoom no ne yog? Phav npoob na. Phav npoob lawv qhaus xab nas tsis tau luag noj li. Xab nas muaj ib co kab nyob hauv. Kab phav npoob. Mos tiag tiag. Ua no, nte tav no rau tod yuav laij. Ib hnub no ntsis zaub iab xwb cov phooj ywg na, tsis muaj ib pluag nqaij noj li. Noj li no, noj li no yeej zoo kawg li lawm. Nqaij npog Thaib los? Mas nqhis tiag tiag li, kuv nqhis hauv se lub zaub qhwv. Npog Thaib mas. Zaub iab mas tsis xav noj zaub iab yom. Ib lus 65 as? 50. Tim no kuj cov phooj ywg yog li, nrog Npom Sua nkawd ib lus 60, 65. Zoo yuav kawg. Koj twb aus khaub ncaws ne, chim tas tas, luag ntxhi hais tas tas. Ua koj, koj khoov twb yuav poob. Tsis laib. No ne, de ib lub ntawm no ces de los yaj ib lub pem ces txaus. De los yaj cov ne. Tsub pos, tsub pos ces nqhis nqaij tiag tiag pog no. Nqaij ces tsis leej twg tsis qhis tag li mos yom cov phooj ywg sawv daws yom. Niam muaj ntej tsis nqhis nqaij no. Txom txom nyem ne ces kuj noj mov qhuav thiab. Tau tawm pluas, 20 tawm pluas hais ib hlis cas tsis yuav nqhis ib pluag nqaij thiab mos. Hnub no kuv tus hlub tej nqaij noj. Yuag rhaub lawm. Tsis de. Kuv yuag yuag kuv qai tawm tag no na. Tej qai no tawm tag tseem yog tsis muaj tsis noj. Pheej tshaib ces niag pas tseem khem thiab kuv. Cov phooj ywg sawv daws na. Cov tsho loj loj ces yog niag muaj zeej. Cov zaub qhwv no nws twb pib daj lwj tiag los yog. De lub ko. Lub twg los de, lub loj zog ces de. Peb lub. Koj ces los zaub iab tas pob. Los zaub iab mam raug los. Hliv kiag tso ntawm no tej mus kawg. Kuv pib nplai zaub xav lav no mas kuv yuav ya tej thaum seb puas laib pem peb noj. Cia lawv noj ntxuag. Cia nyob ua ke ko. Hliv kiag tso ko. Tej ces muab cov ko tso rau ces los av tas, cov ko mam tso hauv toj. Av av. Peb yuav coob ces zaub qhwv me me no ces ob lub ces peb daus kiag ob tag caum teev ib tag nrho ces yeej tsis pom qab tshab zaub. De lub ntxiv. Lwj los. Pib lwj na yom. Tsis kam nqaij yog kib. Chim siab dhau. Chim siab tiag kom ces nqaij noj. Hnub no kab tsis noj lub ko. Ub, tsis ncho los. De kiag ntxiv laib, de kiag ntxiv mas. Tsis muaj chaw rau yom. Tso cov zaub iab rau. Los av muab ib co tsi, cov nplooj na, tso cov nplooj no pua. No ces txawm tsis tu no ces zaub iab yuav poob no tag hauv lawm tiag. Nplooj pua laib mas. Ces koj pua kiag hauv. Pua no ces lam. Ua no los rov qab noj yam noj hmo. Iab dua. Hmo no ces tsis noj yam noj hmo. Hmo no ces noj. Hmo no ces noj zaub iab xyaw zaub qhwv tsuag hauv. Hnub no ces noj zaub tsuag xwb, tsis maj tsis noj, tsis noj zaub tsuag ces tsis maj tsis noj li os, kawg noj zaub tsuag xwb cov phooj ywg sawv daws. Lub neej pib xum mus ntau ib puas mas xyov yuav thaum twg mas ntau ib puas li os. Tsis muaj hnub ntau ib puas li os. Rau caum heev kawg. Nqis los rau caum ntshe twb laus tag, ntshe tsuas yog tias tau niag tsev uas kas xim xov nruab nyob. Ho yog kom lub tsev kauj zoo tsaim ces yias ntshe yeej npau suav. Nej no ces tseem ceev pib xuas tuaj mus lawm lub niag neej. Lam noj mos qhuav me koj niam. Noj mos qhuav mas ces koj lub kuv xauj yom. Pais na, pais tsev ua ke na. Twb pib lwj. Pib lwj thiab mas yom. Peb los noj ces mas tuaj nte neb twb cog tau neb tseem ev tuaj thaij. kawg kuv mam lawv qab los. Yog pem tsev no ces los tag, mas tsis noj thiab mas ntuj. Khawb cov zaub qhwv. Xas las tuag na. Nce tus ntaiv no tus, peb nce ntaiv no mas ntseg tshaj plaws ntaiv na. Pom niag aub tuag no mas nqaij tiag los kawg. Pheej los hais tiag tiag. Koj pom, hais koj pheej kuv mus khaws ob peb yam pob txha ub, kheev luag tiag. Ho saib zaub qhwv. Los pog no mas. Tag kis nquag tuaj daus ntses ko. Kom luag hais twb tsis teb luag twb tau qhov tshiab. Tsis muaj daus ntses thiaj tau nqaij noj. Kuv lub tias tag kis tuaj daus ntses lub niag pas no, ua no lub niag pas twm twm dej, tej kua ntsuab xiab no yog quav twm na, koj pom quav twm nyam zaws tej no koj tseem tuaj daus ntses noj yom. Muaj pas qhauv. No ces noj ntses tsis qab na, cov ntses hais huv ces kuam nplaig huv ces noj ces qab. Kuv tsis muaj zog, koj tsis yuav nqaij noj, tag kis cas muaj zog tuaj daus ntses. Tsev kiag na cov phooj ywg na. No ces wb tuaj de zaub tawv li xwb, tsis muaj nyiaj yuav noj ces ua lawv me ntsis thiab lam noj li no xwb, ua zaub tsuag lam noj xwb. Ua zaub tsuag muab zaub qhwv lais lais khib roj rau ntsev tej ntawd lam noj ntawd xwb phooj ywg sawv daws. Ces kuv yog cov neeg yuag yuag ces kuj tsis muaj, yog tias kuv muaj, yog tias kuv muaj khoom noj, yog muaj a has noj yom, yog muaj khoom noj puv txhua lub hli los tej ntawd ces kuv kuj rog na, tab sis mas muaj tsis noj ces yog tias noj zaub tsuag ntses kua txob, zaub qhwv cib no ces kuv yeej rog tsis tau lawm. Txawm hais tias laus los ntshe xyov puas rog tau, ntshe yog muaj me nyuam mas ntshe yam cov ib neeg nkees nkees plab zais xwb yog tias muaj me nyuam na. Ces ib yam neeg yuag yuag ces tsis muaj khoom noj xwm tus kheej ces haj yam yuag yom, tsis muaj tsis noj. Peb neeg nyob no ces noj zaub tsuag ces tsis muaj leej twg rog tau na. Noj zaub tsuag yog tias yus yog neeg rog rog lawm, txawm yog neeg rog los yog noj zaub tsuag ntses kua txob ib ntus mas ntshe kawg yuag li, yeej twb piv tsis tau yus cov no thiab.